Удмурт Кенешлэн кар но ёрос ёзэтъёссылэн кивалтӥсьёссы Можгаысь Трокай Борисовлэсь нимзэ нуллӥсь колледжын пумиськылӥзы. Одӥгез эскерон-чаклан валтӥсез юан — Удмурт Элькунысь кун кылъёсты но мукет калыкъёслэсь кылъёссэс утён, дышетон но азинтон кун программалэн проектэныз тодматскон но ӵектонъёс сётон. Оскон та ужкагазлы туж бадӟым. Та программаез быдэстыны быгатӥм ке, со дышетон удысын но, лулчеберет удысын но, иворъёсты вӧлмытонъя удысын но ведь, книгаосты поттонъя но, но со дыре ик мерлыко ужъёсъя ужась, тыршись ӧнерчиослы но, учреждениослы но со туж бадӟым юрттэт луысал. Малы ке шуоно, кыл вылын гинэ удмуртлыкез уд ӝут. Сое кулэ именно, шуом, зэмос вамышъёс лэсьтыны, кудъёсыз материально, шуод но, кызьы ке но мед адскымон мед луысалыз шуыса. Программа кылдытон понна кыл кутэ йӧскалык политикая министерство. Соин но кенешчиослэн юанъёссылы валэктон сётӥз Лариса Буранова. Нош соос ӧжыт ӧй вал. Нырысь ик удмурт кылэз дышетӥсь садъёслэсь, школаослэсь лыдзэс будэтонэн герӟаськемын. Туннэ программамы пуктэм лыдпусъёс туж ичиесь. Малы асьмеос сое 80 процентэз дышетонъя министерстволэсь юаса пуктӥськом, эшшо ӧз пуктэ отчы 80 процент. Уг асьмелы социальный заказ сётыса, не 80 процент, допустим, а 50 школа. Если не школа ке, скажем, 18 процент. Кулэ луоз учкыны примерно, ну, аналитика лэсьтыны. Ведь ми тоже с потолка ум быгатӥське басьтыны. Туннэ кык, а ӵуказе 120 пукто. Озьы ум быгатӥське тоже. Соин ик мон шуисько, когда али согласование мыноз министерствоосын, индикаторъёс пумысен отдельно вераськыны кутском ай эшшо. Дышетон ӧр лябоме шуыса вера ортчытэм юалляськон но пусйиз Лариса Буранова. Соя удмурт кылэз тодӥсь пиналъёс арлы быдэ сямен кулэсмо. 16-тӥ арын 54 процентэзлэсь ятырез анай-атайёс пиналъёссы анай кылын верасько шуыса пусйизы ке, миым 44 процентэз гинэ. Но соин ӵош анай кылэз одно ик дышетоно шуисьёс трослы йылӥзы. Сыӵе малпанэн юалляськем муртъёс пӧлысь уло 59 процентэз. Ваньмыз со нуналлы быдэ ужам ужлэн емышез. Выль программая но быдэстоно ужпумъёс ӧжыт ӧвӧл. Удмурт кылэз дышетӥсь школаослы юрттон, этнопсихологияя, этнолингвистикая ӧнерчиосты дышетон, кылосбуръя, фольклоръя, этнографияя тодос ужъёслы грантъёс висъян. Вотэсын йӧскалык программаосын архив кылдытон. Арлы быдэ ужъёсты быдэстыны ог 30 миллион манетлэсь трос коньдон кулэ луоз. Мон точно малпасько, ну, нюръяськом, конечно, да, Татьяна Витальевна, ӵош, но тодыса, кыӵе али ситуация, кыӵе югдур программаосъя и кыӵе югдур коньдонъя, мон туж шумпотысал, ог 20 миллион арлы ке луысал, со туж умой ӵуказелы вамыш луысал. Прецедент мед луоз ини. Программамы, кылъя программамы мед луоз. Собере, со луоз ке, кутэмын луоз, собере котькуд ар ми быгатӥськом отчы кыӵе ке но воштӥськонъёс пыртыны. Программа кутэмын луиз ке, со ужаны кутскоз 23-тӥ арысен, чакламын луоз 7 арлы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Потому что всего обещать и так далее, программа лэсьтон, финансирование.